Nilaini, April 23. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Mate a lian 18, a neu 21 pan 35. Nang kong khual mah bangin na lawm silapa zong na khual ding kilawm hi lo hiam? Mate a lian 18, a neu 33. A thulu, a mong khenah. Naumilim tangthu kici cartoon movie sungah naupang kimawlna milimte pen naupang a pusuah kal ahih kei leh a ihmut kalin na nungta pahpah uh hi. Tuate lakah Buzz Lightyear kici van-awng thawl galkap pen tua lupna khan sung a len simin a pau detdet khat om a, a mong le a mong khen ci den hi. Tua kamtum tawng pen mi tampi takin tel zo lo hi. A mong cih pen i pai theihna tantan a mong hi lo ding hiam? A mong i khen cih bang om lai ding hiam ci-in kilungbuai tek hi. Sehgawm sehkhen a siam mipil Lance Stewart in tanglai Greek thuthuk ngaihsutna lama mipilte gen teng siksanin a genna ah, a mong khenah cih pen a mongte sangin sauzaw thamtham ci hi. Kizom toto, kizom suaksuak. Jesu in zong maisakna lamah khan behbeh nam khat sem hileh kilawm hi. Peter in mi khat khelhna maisak ding cih tawh kisai dong a, kei tunga hong khialpa bangzah vei ka maisak ding hiam? Sagih vei dong ding hiam ci hi. Jesu in maisak in kong cih pen sagih vei hi lo, 70 mun sagih vei ding hi ci hi. Jesu in thugenteh khat zang a, mi hehpih thei kumpipa le mi hehpih thei lo nasempa thu gen hi. A gennoppi pen mi khatpeuh a khelhna hangin a kisik leh maisak zahvei ding kiciangtan lo hi. Pasian in eite hong maisak dan nam tawh mite maisak ding hi hang. Maisak phapha, maisak suaksuak. Hih pen a piang thei lo ding tawh kibang sa kha ding hi hang. Tua hang mahin Pasian kiangah tatsat loin huhna i nget ding kisam hi. Pasian tha bek tawh hihte i sem zo ding hi. Maisakna a ngahte in mawh maisak uh hi. A mong khen dongah nang maisak ding kuan lunggulh hiam? Amaute le Pasian minthan nading maisak ding cih pen bang khiatna nei hiam? Kong it Pa Pasian, nangmah bangin maisakna le pilna ka ngah nang hong huh in. Amen.